Киэҥ Алдан биэрэгэр хатыҥнаах чараҥҥа олорор үлэлиир биир кэрэ бөһүөлэк мин Мэҥэ Алданым кэрэттэн кэрэҕин. Дария Варламова, Мэҥэ Алдан. Уйаара-кэйээрэ биллибэт киҥкиниир киэҥ халлааҥҥа көччүйэ устар аламай үрүҥ күн сылаас утахтарынан сир ийэни сылааһынан сырайар, итиитинэн илгийэр кэрэ кэм кэлбитинэн эҕэрдэ эриэккэһэ буолуохтун. Иһийэн турбут сайылык төгүрүк алааһыгар атыыр оҕус айаатыыр, сылгы кистээн дьырылатар, хороҕой муостаах ынахпыт маҥырыыр, түптэ буруота унаарар, сайылык күнэ үүммүттэн алгыс бастыҥа буолуохтун. Эбээм түптэ унаарыппыт, иэйиэхситин алҕаабыт, саламаатын астаабыт, бэс мырааннаах дабаччыма сайылыгар тиийдэрбин, аҕам сүүрбүт кырталыгар оҕо сааспар төнүннэрбиэн. Ылыгым далыгар иэйэхсит олохсуйдун диэн арыынан уонна суоратынан алгыыбын. Далга, хааччахха чохчоломмут киилэри уматан түптэ-түптэлээн сүөһүлэрбин алгыыбын. Ынах сүөһү таҥаратыгар ынахсыт хотуҥҥа сүгүрүйэбин, көрдөһөбүн. Арыы талах алаастаах, үүт күөллээх, суорат тураннаах, самнах от дойдулаах, саһыл сүөһүлээх, ынахсыт хотун, бүтэй туйахтааҕы бүдүрүттэримэ, аһаҕас туйахтаахтары атарахсаттарыма диэн үһүн-сүктэн көрдөһөбүн. Итэҕэһи ситэри курдук санаа, уруй, айхал, субаннаргын субурут, ыанар ынаҕын үрүҥ тунаҕынан ибиирэ ыһыаҕынан ыһан турдун. Күөх сирэм күн диэки быгыыта киһиэхэ төрүт күүс уһуктар, күүтүүлээх сайтыына биллиитэ саханы сайылык угуйар. Хороҕор муостаахпыт маҥыраан, хаарыаннаах үүт тунах дэлэйдин, түптэбит буруота унааран, сайылык олоҕо чэлгийдин. Сахабыт саргытын күөдьүтэн, тойукпут куйаарга дьиэрэйдин, дэгэрэҥ тэтимин үөскэтэн, хомуспут доҕуһуол түһэрдин. Дьөһөгөй оҕото дьүөрэлии, дьоллоохтук манньыйа кистээтин, үрүҥ аар тойоммут мичээрдии үөһэттэн алгыһын анаатын.